ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Virtual DJ. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, tancho, Kuya Yufem. Adi na kita han aton taramdan, kasugbong nga kahanginan, kahuman pa man la niyo magchikahan ha break time. Ano pa ba dida adton, may pa ba sobra han iyo ginharampangan ha break time? Yes, kuno ate, adi pa ini mga kirikisit timbo. Uy, kaupay nira. Balita, aton yana didi ka-partner ha Master Control, hi Engineer Coach Yufem, nga forever junior. So, di ka ti upod, Kuya Yufem, hit the monthly monetary allowance puhon. Kay forever junior man. Balita, magin busy it ano yana it iyo ginkakabisihan, updi kami niyo hiton aton pamasyada ha kahanginan, ha kasugbong ha kahanginan. Ngada kita hiton alas 5 yana nga kulop han Huwebes, Enero 22. Kurikis kita, ano, Clarix, kay may naton didi gutiksi nga kalendaryo. Nga aton inaatubangan para diri kita mawaw mali hita petsa. Kuya Shane, basta tikadamo na iton mga dalugdog nga binabati, kinahanglan may-ada mga tupad dida hit bation ta may nga in aid of legislation, in aid of pagkamahinumdumon. Wala na para kita mahinunumdum. Speaking of pagtaga legislation, bisi-bisihan didi adto namon mga kasugbong han SP, pagtratar hiton amon budget. Waray dumanhon ta dadton ira gindudumara nga marathon session. Di para ngada han aton mga kasugbong nga mga parag-uma, musta iyo? Hiluag na ba adton iyo nahawanan? Itadi hit kaluyo nga pamirik. Sige, ira istorya hi Kuya Kurt. Bagan magpa-farming da man hira. Ano kay ini an ira pagkakabisihan? Managikgik man la ini hira. Upayat niyo ha, kay para kami hit an tag-kuan la, tagsugad la hin panyo adton lote, waray man la kami hit niyo mahiupod. Balita ito naton mga kasugbong nga mga parag-uma. Natatapuran ini hira naton sinasarigan para ma-sureness nga may naton ititimo. Siya it, uy, may naton igasasara. Di ba, daw it nagnanawa it luto in waray sira. So, musta iyo, mga kasugbo nga mga parag-uma? Gapihi pa daman it kay nagtitikaupay iton aton panahon. I think diri la ini ha syudad han Borongan, though hiton maagahon, in marakso talaga it panahon, nagdididilmutok it kalangitan, maarem, tapos mahangin. An didi ha amon, maupay na la kay waray napadisi hin uran. Ambot nga, why for that? Pero kay amihan pa man gud daman. Ngani, siring pa naton, mga kasugbo nga mga parapangisda, basta sugad pa hin nga bulan, Enero, Pebrero, di pa it, ano, it makusog pa it sugok, current hiton tubig. Ngani, may, hiton aton didi pagkahironyon yana hiton, yana nga adlaw han Huwebes, sa kasugbo nga kahanginan, aton i-share adton pinaka-latest nga sea travel advisory hiton aton mga kapatid han Coast Guard Eastern Samar, ngan sugad man adton pinaka-latest liwat nga pa-update ha aton han PAGASA, may kalabutan hiton ira pag-monitor hit kamutangan hiton aton panahon, ngan kanina adton aton pagsiplat didto naman hadton ira official FB page ngan hadton ira website, Trolali. Sugad kanina han aga hasta ngada yana, nagpapabilin la gihap nga mabalod iton mga baybayon, mga kalalawdan hiton Eastern Seaboard dinhi ha aton ha Visayas, lakip pa didto ha Luzon. Sige, dida la kam ha, aton iton i-share. Sana nagkatutunaw na daman it nga mga LPA, kun ano man it ira hit kabubuwason. Sana di kita hit nira daman pagrinigidihon. Mapaol na na di kay pira at kaadlaw, haros magsimana daman it nga ginpipinailarom kita hin tropical wind signal. Yun, asya it nga ginpapakita ni Kuya Eufem. May-ada didto, pipira it, Kuya Eufem? Duduha nga LPA, nasugad it PAGASA. Base hadton ira paanunsyo 19 minutes ago, dida hadton ira official FB page, as of 2 PM today, may-ada low pressure area. Adi adton reference name, LPA 01B. Anay ini hi Ada. So, hi Ada, balik na hiya ha pagka low pressure area. Tapos ginmo-monitor in hiya, adi la gihap kaya hiya hiton sakob hiton Philippine Area of Responsibility. Ino kaya na niya inaawilan, Kuya Eufem? Bali tawani pa ini, in nga low pressure area, hi Ada, an lagod ni Ada. An maupay nga pabalita han PAGASA, sugad han kakulop, nasiring kay nagliliyong-liyong pa man hiya, unlikely. Diri daw gud hiya magde-develop, magle-level up into tropical depression o ikatunaw na gad intawon. Ay na kami it pagrinigidigi ha. Iton, ilabi na iton aton mga seafarers ngadto ha kalalawdan o di kaya mga parapangisda. Tapos, may pa usa nga low pressure area. An reference name naman han PAGASA, an ira ini gintagan hin reference name nga LPA 01C. Ginmo-monitor daman ini nira, ini naman hiya outside PAR. Ngan, ha pagkayana, nasiring hi PAGASA, unlikely. Diri daw gud ini hiya magle-level up o magde-develop into tropical depression ha masunod nga 24 oras. Kataliwan hin 24 oras, what's next, PAGASA, para diri kita maligbukan, asya it nga pirmi naton tinututukan it mga pa-info hit PAGASA, kasumpay hiton ira pag-monitor hiton aton panahon. Sana hit sunod nga aton pagkahireunion o di kaya hita ira pag-publish hiton pinaka-latest nga weather forecast, dida hita ira official FB page, and sumiring na in nga natunaw na it hiya. Sige, diretsohon ta daman. Ngadi naman kita hadton igin-share nga general weather forecast han PAGASA. Dida di man ton ira FB page. Ay na kita kinadto pa hita ira website. Bisan kon masarusayon it didto ni Ate Shok, maintindihan sabay ganon. O, didto hit ira website, mas masayon didto maintindihan. Adto la kita, para kita, kuri na, sabot pa daman it hin nag-share it. Sige, ngadi kita balitaw, weather condition. Ngadi kita. Di ba? An mga estudyante pa kita, may-ada aton it mafe-feel kon hain iton masayon naton maintindihan hin may igintututdo ni ma'am. Ubi na kay kon an kita nagse-self-study, may mga pamaagi nga mas masayon naton mag-gets. Ngadi kita hadton triple W han PAGASA. Ngadi an ira website, World Wide Web, as of 3 PM kanina, kanan alas 4 in ira nga pa-info han general weather forecast. As of 3 PM today, hello, ini nga low pressure area naton ginsabi kanina, hiada in hiya nga low pressure pa, nga low pressure yana. And base han ira nakalap nga datos, uy, 1,000 kilometers east-northeast hiton Mindanao. Uy, basta mag-1,000 pa ngani it, di pa lumapos hin 1,000 it iya kahirayoon, tikang dinhi aton, dinhi hiton nayap, kuan pa it hiya, inside PAR. Pero masobra na ngani, outside PAR na it hiya. Untop man, Kuya Eufem. East-northeastern hiton Mindanao. Adto hiya naglilinibuyog. May diha coordinates nga 10.5 degrees north and 134.6 degrees east. Ano kaya niyan binalikan? Adton iya pwestohan hadi. Basta, werdo damayn it iya hin movement. Tapos, siring ni PAGASA, eto, northeast monsoon, apektado naman hin kita an Visayas ngan Luzon. Paghimay hini nga weather forecast han PAGASA, hain kita bibilong didi? Hala, adi kita. Alright. Adi kita ikaduha nga column. Metro Manila, and eto, unahan ta na la, didi hit pinakasyahan. Cagayan Valley, Caraga, Apayao, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro ngan Misamis Oriental. Maaram dida ira with light rains, dara northeast monsoon. Waray makarimadiman nga epekto, thanks God. Ana, di pa mait nga pirmi nanakit didi hita pagtaga-impact ita mga pagbaha, mga pagtuno. Metro Manila and the rest of Luzon. Tapos, it bug-os nga Visayas, Zamboanga Peninsula and the rest of Northern Mindanao. Medyo maaram kita. Yes po. Tikang pa inan kanina ngani han early morning, diri la parte cloudy kay as in nagdididalmatag an kalarakan. An maupay na la kay waray pagbububunek, tapos makusog pa adton hangin. Partly cloudy to cloudy skies with isolated light rain sa mga pagtarias, dara naman kan hanging amihan, the rest of Mindanao, parehas naman, kaka-eksperyensya hira hin mga isolated rain showers, pero adton weather system nga nakakaapektar ha ira in localized thunderstorms. Yes, kay naglililipak ngani, naglililinti, sagmi talaga it hiya pinapadisan hin mga pagpupudas. Eto, coastal water condition, take note, mga parapangisda, nasiring hi PAGASA, rough to very rough iton kadagatan, mga balod, dida hiton kabaybayonan hiton eastern sections hiton Southern Luzon, Visayas, upod pa it Mindanao. So, iton nga mga baybayon, mga kadagatan nga nabalandra ngadto naman ha Pacific Ocean, it Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, mabalod, 2.8 to 4.5 meters gad la. Ba? 4.5 meters. Sobra na ini usa ka andana nga ano ini, balay hin, an usa ka andana hin 4 meters an nga kahitas-on. Northern Luzon and eastern section hiton Central Luzon, moderate to rough. Gin-iba na ni PAGASA adton kahitas-on han balod. Oy, pero dinhi ha aton hat nga ginsabi, eastern sections hiton Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, iton wind speed, strong to gale. So, asya it nga gin-isa han PAGASA, o PAGASA kadyan, nagpagawas adton Philippine Coast Guard, dinhi naman ha aton Eastern Samar, hin travel advisory nga nagsususpenso han biyahe han mga sasakyan pandagat dinhi ha aton nga nabiyahe iton ira ruta dinhi naman hit kadagatan hiton Eastern Samar, ilabi na adton mga sakayan nga 250 gross tonnage. So, tipaubos. Kay dara na hini nga strong to gale nga masubasko nga hangin. An didto naman ha Northern Luzon, eastern section, teka, Northern Luzon ngan eastern section hiton Central Luzon, moderate to strong naman. Pero an gingamit nga adjective han PAGASA han mga balod han ira coastal waters, gin-delete an very, an ha aton kay rough to very rough, didto naman ha ira moderate to rough. So, ingat-ingat, mga kasugbong nga mga parapangisda, ay kambaya pagtalampasan, pagkadto naman ha kalalawdan. The rest of the country, moderate to rough. Ba, kuan niya na, masurong ining adjective, hi rough. Wala nga di kita hit pagtaga sunrise and sunset. Sunrise, kuan na hiya, diri alaw nga nagpapakita hi Mister Sun, or hinay iton pagbunias hit adlaw hin morning. So at 6:25, sunset naman matutunod hi Mister Sun before 6 o'clock o 5:50 yana nga kulop. Umanati ka late na gad naman iton pagtunod ni Mister Sun. Kay han hadi, danay pa la 5:30, kuan na talaga hiya. Na-west na, ha west. So, ingat-ingat kita, mga kapatid. Palasundahan na la naton. Adi in paanunsyo. Pikanay nunumdum kit gintahol pa damain. Aton aton mga kasugbong han BIR. Ano kunit ate? Pasaka it ni Mano Gobyerno alang. Balitaw adi in paanunsyo, aton aton mga kasugbong han BIR, lakip pa hini nga aton isusunod, aton paanunsyo daman han aton mga kasugbong han BPLO, sugad man didi ha City Treasurer's Office, ngan adton paanunsyo daman hadton aton mga kapatid nga reservist. Ilabi na adton nagmamayuyo ha ira, an 802nd CDC Headquarters, Command Center, dinhi naman ha aton. Unahon ta la anay adin nga pasaka ni Mano Gobyerno, ibalitaw kay human pa damain hiya. Once maligbukan kamo hini nga iyo deadline o tasasyon hit panahon, hit petsa, in mahit kaakibat kaya, ha? Nga penalidad, iyay. Iginduhol in nga diha aton staff ni Attorney Vicente Tade, iton aton Revenue District Officer. So, ini panawagan tikang in ha Bureau of Internal Revenue, Office of the Revenue District Officer, dinhi naman ha aton Eastern Samar o Revenue District number 86. Pagtaga tax deadline in, mga my friend, January 25. Uy, that's a Sunday. Nasiring didi. So, next working day, so ada na hi 20, 26. Adton pagsubmitar niyo hadton iyo quarterly summary list of sales or purchases, kon may-ada pa importation, para hadton mga VAT registered taxpayers or non-EFPS filers. Maaram na kami hin kun ano for the quarter ending of December 21, 2025. So, quarter ending, so that's mga bulan han Oktubre, Nobyembre, ngan Disyembre. So, adton iyo deadline han pag-submit han nasabi nga mga dokumento, mga hin may hin mga kaakibat nga mga kabaraydan in January 25, pero kay holiday man hiya, holiday ka dyan, pula man didi iton aton kalendaryo kay Domingo, so ada na dito next working day. So kinahanglan it niyo mabaydan iton next working day, may submitar ini nga kapapilan, otherwise, malagatak nga penalidad. Tapos, usa pa, e-filing or filing an e-payment or payment adton BIR Form 2550Q. So, batid na hin adton, kuan na la ba ini hiya, pakubitasyon na la in, marka hini dida iton iyo kalendaryo, palasunda la in nga paanunsyo, kay intawon, kuan na gin hira, maaram na hini nga mga petsa, pero kay yana bisi-bisihan, damo it ginaatakar nga mga buruhaton hiton aton mga kasugbong nga mga negosyante. Ada nagbi-business renewal, nagproproseso ita ira business permit renewal, adi pa in mga obligasyon nga kinahanglan nira tumanon ha BIR. So, dili lalim, tupa not my friend, ito an pagnegosyo. Kanan da may, it's not for the weak. Daw pabalitaw adi ha, e-filing and or filing and e-payment or payment an iyo BIR Form 2550Q. Parehas da man, para han last quarter, han yana nga 2025. So, next working day naman adton deadline. Tapos, adton pag-file naman niyo hadton Form 2551Q. Iton deadline da mahin, mag-aram na kami kun ano an mga porma, dida na hiton January 26 kay Domingo man, waray man pasok hiton Domingo 25. Kuan na pa dama in hiya, online na hini iton pagproseso. Yadto naman nga ginpapakita yana ni Kuya Eufem again para dadamay ta naton mga kasugbong nga mga negosyante. Ngada na la buwas. An didi ha syudad han Borongan, ambot daw iba nga mga LGU, an iba nga mga local government units sugad han LGU, may dulong, untop la talaga hira ngada hadton January 20, hadton business permit renewal nga waray penalties. An didi naman ha amon ha syudad han Borongan, gin-extend ini ngada buwas na la. Throughout the year, gayod ita pan-renew hit business permit renewal, hita mga business permit renewal, pan-renew pa, doble, zero. Sobra na kuno it aton ka-superlative. Sige, para maintindihan. Ngada na la kaya ha, mga kasugbong nga mga valued business owners. So, ngada na la hit Biyernes. Tapos, yana nga tikang pa ini han kakulop, ngada hiton Biyernes, ngada na la hit alas 5 hit kulop. Pero sugad han naglabay nga Lunes ngan Martes, ngada pa hira han alas 7. So, ngada na la buwas ha, adton iyo pagproseso hadton iyo business permit nga waray penalidad. It sadto naman ginpapakita ni Kuya Eufem, it nga pagtaga real property tax. Okay. Pag negosyante ka daman, nabayad ka daman hit real property tax. So, ni nice. May dida special nga paanunsyo coming po yan. In pagbulig liwat it ni national government, hiton nga pagtaga amnestiya hiton aton mga real property tax. An nga dian kita, no, hadton pagtaga business permit renewal, it sadto, balitaw ha, ngada na la kaya ito buwas, ito waray penalidad nga pag-renew business permit. Tapos, kon iyo i-close ita iyo negosyo, i-sureness niyo nga may-ada man niyo didi papel, ay niyo application form nga pag-fill upan, basta maproseso daman kon iyo may proseso it pag-retire, pagsiraan na ita iyo negosyo. Tapos, kahuman didi ha BPLO, ginpapahinumdom kam nga makat daman kamo ita BIR, i-close daman niyo didto ita iyo negosyo para diri ka malikyan iton nga mga penalidad. And nakarawat hira hiton e-payment, electronic payment, pinaagi han GCash o BizPortal han Land Bank. Pero kon dida na kamo hit buwas na magbabayad adton iyo business tax, mas man upay daw gud siring han aton mga kasugbong BPLO nga dida kamo hiton BizPortal o di kaya na la didi naman ha City Treasurer's Office kay once GCash, mahagos pa hin pira ka oras iton iyo bayad antes ma-credit, mahiapunte nga hikamo in nagbayad han kaakibat nga business tax. Tapos, yana, kay ngada na la hit alas 5. Iyay, basta may pagpira, may ta pa 16 minutos. Kay 44 minutes na nakalabay ha alas 4. Ngan ha pagkayana, siring han aton han ka-staff ni iyo Ate Bianca, ate, may-ada na han Lunes, nakada na hin 1,100, por lo menos, nga ihap han business owner sa siyudad han Borongan adto nag-renew han ira mga business permit. Pero may hin ira gini-expect nga 1,800 nga business owners. Kay han last year, in may-ada sobra hin 1,700 nga mga business owners adto nagproseso hadton ira business permit nga gini-expect nga yana nga 2026 magre-renew. Tapos at nga iginpapakita ni Kuya Yufen kanina, kuan adto hiya, bulig ini ni Mano Gobyerno, ngada hadton may-ada mga propiedad magtambok an katunaan. Balitaw ngada hadton may higluag nga mga katunaan. May mga real property nga kon may-ada kamo accrued taxes, adton wara kamo pakabayad, pakaatap had pagbayad hadton iyo business taxes, RPT, real property tax, kon moroso, aton pa pagkabinisaya. Kon moroso adton iyo mga tuna, Tikang han eto, no penalties, no surcharges, and no interest on unpaid real property taxes accrued before July 2024. Adton tanan nga mga kamurusohan niyo antes han Hulyo 24, in pag iyo binayaran ngada na la in hiton June 30, waray penalidad, waray penalties, waray surcharges, basta adton basic tax la adton iyo babaydan. Uy, dako na kaya niya nga kaginhawaan, kay pagkwentahan ngani kamo hit nga mga surcharges, penalties, haros it hiya nadudoble hadton iyo, ano in, basic tax, magpupulay it nga mga surcharges. So, mas maupay nga iyo it baydan. Ilabi na an aton dida mga kapatid nga naghuna-huna hin pag-subdivide hadton iyo mga katunaan, kay diri it hiya masu-subdivide, hin diri, ano in, ihapsay an pagbayad hadton tax. So, ano in hadton RPT. So, ngada na la in hit June 30. Gratis ini, ano, ni Mano Gobyerno, it pinaagi han Republic Act number 12001. Partikular na dida hadton Section 30 an nasabi nga buhatan. Kay kon dida man ha syudad han Borongan, nagkamay-damay-damay hin amnestiya, dara han, ano in, di ba, nahintabo in mga bagyo, hi Yolanda, hi Ate Yuli, ngan hi Ruby, so nagkamay-ada hadto. Yana, hi mismo hi national government an nag-offer hin ha aton ipinaagi han nasabi nga balaod. Republic Act number 12001. Partikular na dida hadton Section 30. Uy, anay, waray pa man kita hin didi pagtutukar, adi, kay da man kita hin sisitahon ni Mita it pagtaga copyright. May naton, my friend. Nagbe-birthday yana. Yes, an aton batch, an kapitan, dida hit nga may submersible nga tulay. Ay, balitaw, diin mag-iha, human na da may dida nga ira estruktura o tulay, dida Barangay Siha. Yes, yana ngay-an an birthday ni Kap Algo, Alberto Algo. Ina-greet hin happy, happy birthday. Diri la didi adton imo nga dida ha istasyon DYES. Lakip na hini adton imo mga BFF dida han buhatan ni Consi Butoy Escuto. Ano kaya an pa-birthdayhan ni Consi? O ti buhay hi Kap Algo an magpapa-Albericias. Balitaw, Bats, happy, happy birthday. Ngan sugad man han mga nagbe-birthday yana. Bukod pa hi Ate Girl, ya Fable. Nasiring kami dida istasyon, happy, happy birthday. Blessing pa more. Yana nga adlaw, imo nga. Pero kon hi Ate Vicky man papakianan, "Ate, ay ngangalimot pagpasalamat kan dear God han mga blessings im kinarawat." Ayon, tagan ka unta. Mapagit hin pinahinumduman ka. Nga kinabuhi. Balitaw, di ba, hin nag-aampo kita, danay kita ba usog hin naglilitanya kan dear God, han at mga kinahanglan. Danay balitaw kita, nangangalimot han pag-thank you. Balitaw, happy, happy birthday ngada naton mga kapatid nga nagbe-birthday yana, ilabi na nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes. Yes, waray katapusan iton tinuod nga gugma ni dear God. Sugad pa ba ito naton gobyerno, waray may katapusan it pag-ayuda ngadi naman ha aton, ilabi na hadton aton mga pamilya nga tatawag nira nga vulnerable nga sektor. Kay haros kita hin tanan nga vulnerable, ilabi na hini yana nga pagrangrang aton mga epekto hit climate change. O yana, adto an DSWD Field Office 8, iradton ira pinaka-latest nga post, nagpapatuman hira hin Food for Work program didto naman ha Giporlos. Adton ini hira ighahatag nira, base didi hadton picture, didi hadton ira gin-post nga balita, in mga food boxes. So diri cold cash an ighahatag ni DSWD. Kon maupay na gayod, nanahawan hira yadi. May-ada hira mga garden. Ito, kuan, didi adto ira ginhahawanan. Mga nanananom, mga tanom nga mga utanon. So, alagid-agid ama ini yana, hita iginpapatuman nga kanan DOLE Emergency Employment Program. At nga tinimpaugan kasangkulop nga nagdumara hira hin orientation, yana naman, ira it ginpapa-beautiful ita ira mga garden. Minit nira mga garden. In, gin-encourage it hira nga upayon pa nira, dugangan pa adton mga pananom, ngan may-ada hit magigin dokumentasyon, documentation. So, gayod siya na, diri la it hira murpyo nga nanmamaso nga for photo ops la, dara nga requirement. Pero, yun, ano daw gud it ira pananom? Diri la it murpyo nga pag-posing. Okay. Na, ano in, may-ada man hin mga kritisismo, nga diin nga mga pagpapatuman ni Mano Gobyerno, in sugay na mga programa nga kuan la kuno it photo ops, papusing-pusing din, wara ngay-an. Ambot nga haw. Pero kay sugad siya diha kanan DSWD, ngad man hira didi nga nanahawan. Ngan ngangalo, ngan kekere-kede. Ngan didi damo it pagmalakahawan. O, may man hira tiagi. Parehas damo it nga aton liwat yan ipakiki-update hiton aton mga kapatid han Public Employment Service Office sa siyudad han Borongan. Pero magin ano man it mga livelihood program, iginpapaagi hit DOLE Eastern Samar Field Office ita implementasyon hit mga public employment service offices hiton mga lokal nga pamunuan kay siya ta ira hin, ano ini, kumbaga didi ha LGU hit partnership, ini tutukayan nga hiton mga PESO. In, masusi kay ita ira hit, kon makita la kami sugad nga ta San Pablo, nga mga benepisyaryo, uy, luwag it tiagi nira. It ira mga paglilinis, it ira mga barangay, it ira mga tourist spot naton, destination. Tapos, in, namay it, ini yana sugad nga ira mga paggarden, so sureness talaga it nga may nira tiagi. So, siya it nga iton DOLE, nakikipagsumpay hit mga LGU, kay pirahi man la naman iton mga empleyado hiton DOLE, hira Ma'am Epis, hira Ate Emily and company, para sa mano iton kon ka-partner it LGU, kay mas maribhog iton workforce. An didi ha amon nga syudad han Borongan, hini nga kanan DOLE Emergency Employment Program Implementation, pinakasyahan hinan yana nga 2026, kay wara na hin pakalanat an implementasyon an 2025. So, yana na na-implementar nga 2026. 300 ini hira nga families, tikang hin unam nga mga barangay nga mga parag-uma, parapangisda nga apektado han ira livelihood, dara han nagsinuysunon nga mga maraksot nga panahon, ngan sugad man an mga pamilya daman nga may-ada mga malnourished kids. So, siya it nga gin-encourage hira ni Mano Gobyerno nga paribhungan pa aton ira pagtanom hin mga utanon. May sureness naman damay it nga it ayo patata in mangangaon damay it hit utan. Ngan ilabi na nga magsiserbi nga modelo hi MUDRA ngan hi fatherland. Okay, paano it makaon it chikiting kun hi nanay ngan hi tatay diri? Tapos puro na la it nga mga pinirito, mga junk foods. Uy, may kaya ngay-an dinhi ha aton. Take note, Kuya Eufem. Didi it aton mga tinitimpaugan nga mga istorya pagtaga-nutrisyon. Ito ba nga iton aton mga patata, an iginasisira, kun kita, Kuya Eufem, an aton kapanahonan, nagsisira kita hin saging, iginkukumulo ta dida han at mapaso nga luto. Yana it pira nga kabataan, an iginsisira it nga mga junk foods, ngim daman yana kanuhom, asya it an ira, ta kay ano na man it resulta nga dahil hit panlawas. Asya it nga nagigin malnourished, tapos nagreresulta pa ngadto naman hit katitiltig hit pagsulig hit at mga kabataan. So, damo na la udughin nga mga interbensyon it gindudumara ni Mano Gobyerno, so aton in aludnungan nga dahil nasabi nga mga, hini na, partikular na hini yana nga aton mga benepisyaryo. So, ito an sunod, makikisuyo naman kita, ano, didi kanda ayo Ate Judith, ano, Romor and company, kanda Ate Cha. Ita ira naman pagabubuhaton nga, ano ini, pagasunasuna hiton implementasyon han nasabi nga programa. Pero talaga in mga taga San Pablo, San Gabriel, pero sure ni sa naglabay nga sugad hin nga programa, uy, luag talaga an ira hin tiagi, diri la murupyo nga pa-picture-picture, putching-putching. May talaga nira, ano ini, nakinikita adton ira gintrabaho. Ano, inasan ni Depresa Reyes, hello, ate. Magandang hapon po sa inyo tanan. Pabati naman han ak apo nga hi Alia Lynn Kayla Eloterio from Caloocan City. Salamat han pagbasa. Yahay ini ta im apo. Di ba? Didi ha amon ha Samar. Sige, para ngada kan Alia Lynn Kayla Eloterio. Happy, happy birthday. Gin-greet ka ni im lola, ni im Lola Presi Reyes. Ay, kumusta it iyo panahon? Dida naman ha Caloocan. Didi amon ha syudad han Borongan, bisan kon madalumdum. Bisan ngani kanina, good morning, Eastern Visayas. Haros tanan nga mga lulugar dinhi Eastern Visayas para an ira kondisyon, an aton naeksperyensyahan nga panahon kanina early morning nga madalumdum, mga may-ada mga pag-ambon, siring pa ha Tagalog, ngan mamadlus nga hangin. Pero diri naman masulog nga mga pagpupudos. May balita, sana matunaw na it hira ada nga hit nga usa pa nga low pressure area. Balita, hin-o kaya dinhi it iya kinagugudyoan na Philippine Area of Responsibility? Hi Kuya Eufem ba? Uy, damay pa kaniyo. Sige, maghinay-hinay na kita pagsalibadyo. Bangin pa, ano ulit at maturab. Again, damo na la bawo nga thank you hita iyo pag-join ha amon live streaming, panamati ha radyo. Tapos ngay-an ha, an may mga smartphone dyan, hibuno ba naman nga noypi? Nga aada ha legal nga pangidaron. May talaga mga cellphone. Di na la ngani tag-usa. Dali na tagduha, tagtulo. Ipaki-download naman hadton apps nga PBS receiver. Para kita maggibati-bati, dida hita iyo smartphone. Diri hiya nakonsumo hin dako nga espasyo hita iyo cellphone. At the same time, di naman hiya nakonsumo hin dako nga data. Again, antes kita pumakli ngadto hiton masunod nga taramdan, antes kan balita magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe, kun diri makakausa hi Ate Daisy, magbabalita la anay kita news update nga nangaran po hiton amon SM kan Tita Ruth, an kinahidluan ni Ate Jennifer Balitaw, kan ni Ate Ruth, aton amon SM, tapos si Kuya Yudes, Chef Tech Yudes, and hi Kuya Buboy. Thanks sa Kuya hiton alams na. Ito na kagig mag-understanding hitam ka maghinumduman. Siyempre, an aton forever nga junior, nga kapartner naton na master control, hi Kuya Eufem Buna, pero magbabalita anay kita news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, Sadto naton balita, may kalabutan ini iton pagbulig ni Mano Gobyerno o mga interbensyon ni Mano Gobyerno para mabuligan adton aton mga kapatid adton adi ha vulnerable nga sektor. An didi ha amon nga syudad han Borongan, ha pinakasyahan nga higayon han yana nga tuig 2026, may-ada an syudad 300 nga mga benepisyaryo, mga molupyo nga benepisyaryo han kanan DOLE Emergency Employment Program, kun diin ginpailarom hira hin oryentasyon han naglabay nga adlaw. An nasabi nga mga benepisyaryo in mga indibidwal ginkokomponer hin mga parag-uma, parapangisda nga may-ada mga kabataan nga malnourished tikang ini hin unom nga mga barangay han syudad. Ini hira in magtatanom hin mga utanon o pariribhungan pa adton ira mga unob na nga mga garden, ha sakob hin 10 ka adlaw, kun diin hira in makakatagamtam hin kantidad 435 pesos sa kada adlaw nira nga pag-ataman han ira mga garden. Ngan ini in igahatag kataliwan nira maakumplisar an ginkikinahanglan nga mga rekisitos nga iginsayod dida han gindumara nga oryentasyon. Samtang iton DSWD Eastern Visayas, adton ira pinakaurihi nga balita nga igin-post dida adton ira official FB page. May-ada liwat naton mga igkarasi-estihanon, partikular na didto naman ha Hipurlos, adton benepisyaryo liwat hadton Food for Work program han DSWD. Ini hira in nanananom da man hin mga utanon dida hadton mga garden nga tuyo da man hini han gobyerno nga mabaton adton panginginahanglan han mga vulnerable naton nga mga kababayan o mga pamilya. Ngan sugad man in maayudahan hira ha pagsurapo hiton epekto hit pabag-o-bag-o nga klima o climate change nga nagahatag hin mga ayat, labi na ngada hiton mga pakabuhi hiton naton mga kababayan. Pakiantabay hiton kadugangan pa nga balita, news update, Ate Sok, damo nga salamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75